ngasi hiangagi kungani thoni panba tang taramathoi tha taramathoi lisingani kungamanga ing lebabu panut asigi oiba rasifal miyam da pijari mes rasifal asau bana mangan jagani hoya phabana marumna warugani poram sinbadi hai nakna bana tengbang bi amadi aphaba mingchat phangani leisa pakhang yoina ningma mapa charoi thoni polam leisini angangba bris rasifal hanthaba loina banai tom thopang bana ikai nungsi yanaba thodok nangani apha apun badi koglagani yena badadi ngamina baleroi leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam leya singba higo mithun rasigi phal afaba thabak pangbana amadi loksing phudokpanan nasak naran chakhotkani miyam nasa nanai pullaga penjagani hudaidi saksillu leisa pakhang yoina nungsibana chanbi thoni polam lei higo karkara sigi phal laibak yamna phaba maruma pangsingna loina ba pamba palamba kana basu phangbagi nungai jaba numini nolukna di chattaba yaroi leisa pakhang yoina nungsibana chanbi thoni polam leisini angangba singara sigi phal hai singbana phaba mingchat arang arak tansinba ngamgani yenabadi yaurunu mai thigani akalaring singbana yengnaba hengatkani leisa pakhang yoina ngang thokpadi pakchagani thoni polam leisini angangba kanyara sigi phal yengnabana yengsinba apha punaba lei khang nungaiba pautagani aphaba marumna tengbangbi lan phangani loksing chaugani leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei higo tulara sigi phal miyamna yai haksang sunungai anuba thoramda chakhutpa ugani phangba yabada naitom thopangbada kok saba yabadi lei leisa pakhang yoina nungsibana chanbi thoni polam lei chini angangba brisik rasigi phal khoirangbana tokpham khangdaba yengnabana nasak naranda tathiba anam tanbana thabak mangba yaba lei loksingna pambai oyu leisa pakhang yoina ingthana lei leitho thoni polam lei chini angangba dhanu rasigi phal loksing sonba aphaba marup tangba lan hanthaba haksa nungaiba watpa numini pangamdaba thabakti imung manung tanabana pangani leisa pakhang yoina laibak leiroi thoni polam lei higo makara sigi phal huran badagi nasak naran khar siksilu aron mangang thokanu laibak phaba nangnabana sanbiba loksing chaubana thoina di kana jai leisa pakhang yoina mari yamna phagani thoni polam lei higo kumbra sigi phal ningba mapa sagani marup miyamga mari phagkani angamana chanbigani napal loina rabadi angambaga mungnarakani yengnabana pangalakani leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam leisini angangba iro loiboina mina rasi phal nasak narandi sakotkani wanom thonom kanagani akiba leitana thau panghauro adubu marup khanbadi lui haitrabadi chokani leisa pakhang yoina matam khajik ngaikho thoni polam lei ongoba sangom matang asida lojare mayamda pijaba ngasigi oiba rasi phal punokpu khurumjari